Srabok Buddho Bonobhante ashirbad prapto solok kulle punyoban punyopudi tomar je sommok songkolpo, sommok dristi, sommok bakko, sommok sriti, sommok prochesta maddhome je Singho Chorcha dirgho lamba 126 foot Buddho murti Sadhu Bonobhante sorone utsorgo goranar upolokke ba Sadhu Bonobhante sorone je tomar Buddho murtibo sthapon ebong bojodi gora oye, sei upolokko gurinei guri mui songkipto agare debo monujjo hidu suk mongolatte dhormo desona gorongor. Dhormo desona guribar agedi Tothagoto Sommok Sombuddho ebong Srabok Buddho Bonobhantere soho moitrimoy chitto lonei loi bondona jananei ar Srabok Buddho Bonobhanter sisyo songhor moddhe prodhan, abasik prodhan, sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Mohodoy Bhante Mohatheroreyo mui bondona janenei, ditiyo Bhikkhu Bhantereyo bondona janenei, ar promukho mottun je songho dangor agon ebong mo toledi jigun sigon bhei agon ar dayok dayika jara agon, ei no parong, dangor bhikkhugunore bondona janenei, ek loge dayok dayika soh bekkunore moitrimoy ashirbad dinei di aramodottun jangor. Upasok upasika, ei mohoti ebong mohan srestho, arjo ebong uttom ham, je hamani gora oye, se hamani jormo jormantore nahi Buddhore dorson gora pore, dhormore dorson gora pore, songhore dorson gora pore, Srabok Buddhore, Bonobhante Srabok Buddhore dorson gora pore. Ebong Buddhore dorson gurinei danor maddhome prarthona gora pore, dhormore dorson gurinei danor maddhome prarthona gora pore, songhore dorson gurinei danor maddhome prarthona gora pore. Ei je tumi je hamani goccho, iyeni prarthona sara, ashirbad sara, iyeni guri no pare. Ei iyeni tomar otit jorme, jormo jormantore Buddhogonor ashirbad age, Srabok Buddhogonor ashirbad age, sroddheyo Orohot Buddho Bonobhanter ashirbad age, mohan bhikkhu songhor ashirbad age hene, ihokalot tumi dol Buddho murti, jati, dhormo rokkarte, jati, dhormo ebong somosto prani nirban labotte je tumi ham goccho, iyen olo dol ham. Ta haje upasok, ei je tumi je dol ham goccho, Buddho proti sroddha, kritoggota rageba, kritoggota prokash guribi, Srabok Buddho Bonobhante ebong Bonobhante proti kritoggota ebong sroddha, ei sroddha ebong kritoggota prokash guribi. Ar tomar adamor sologor bhikkhu sromon, sthobir, mohasthobir, sromon jara agon, jara oyon, tarareyo tumi moitrimoy chitto lonei loi ogadho sroddha ebong kritoggota prokash guribi ebong sroddheyo Bonobhante sisyo songhore ogadho sroddha kritoggota prokash guribi. Tumi judi ebabe moitrimoy chitto lonei loi thei paro, sroddha sohit ei je baniye Buddhobo seba guri paro, sroddha sohit dan guri paro, sroddha sohit sil rokkona bekkon guri paro, sroddha sohit tumi bhabona guri paro, tahole tomar sudu tomar mongolatte noi, bek adekke odekke ja agon sigon dangor bek pranigunor ecche tumi hidi tala puli dode, tala, tala, nirbano talabo puli dode, nirban jebatte sudu tomar noi, amaro lagibo. Idu eja puribo, idu ene Buddhore bondona gora puribo, idu ene Buddhore seba gora puribo, idu ene ami Buddhore pujo gora puribo, idu ene Buddho hodani amattun dole dala suna puribo, ar Srabok Buddho hi hoye hi sroddha guri sunine amattun rokkona bekkon gora puribo, ba pala puribo. Tahole tumi ar toledi hotta noi ar. Mui degongotte mor putto egello, mui sa degong, bhante hoide, Buddhor ashirbad thele, Sotgurur ashirbad thele, Orohotgonor ashirbad thele, Songhor ashirbad thele, tara honodin toledi no poron. Aje Bonobhante, Buddhor ebong Bonobhanter idu ashirbad age, Songhor ashirbad age, ecche age hene, tumi ecche somogro rajyot, Asia mohadejot, Asia moharajyot jedokkani age, mui mone gorong ibe onnotomo dirgo, onnotomo uccota Buddho murti. Ebong jebhabe bana oye, hub dol. Degile sroddha eje, degile bichej eje, degile Buddhore, odoja nirban diye Buddho, mone hode ikku Buddho desona guribo, ikku Buddho desona dibo, ikku dan dile hi phol obo, edokke mone gora jai. Tahole upasok upasika, tumi aro dole dalai, je jemon holung mui, sommok songkolpo, tomar hi, jedokkon ami utsorgo guri no paribo, 126 Buddho murti, ami todokkon porjonto sibere gorana sai, sibere banana sai, ei tara hoide sommok songkolpo, ar sommok bakko, sot bakko, ecche balu, cement, luo, hongor, hundi hoi ton, hundi hoi mon, hundi hoi bera lage, tumi sini sob somoi di, se hidi mistrire degi duon, tumi dole dale sor, ebong ki tumi manjore Buddho je bano, jebhabe tumi sroddha utpotti guri duo, jebhabe tumi bichej utpotti guri duo, jebhabe tumi Buddhore, hidiye Buddhor proti, ei tomar Buddhor upodes palebatte, Buddho jibebatte tumi pot phulo guri duo ba upodes duo, iye mane sot bakko, sommok bakko hoi, sommok prochesta, tumi dol prochesta goccho. Iyen mitte prochesta noi, adi prochesta, nirban jebar prochesta, dugottun mukti obar prochesta, Buddho ebong Bonobhante obar prochesta iyeni. Je prochesta golle, ei chesta porihani obo noi. Ebong sommok smriti, je smriti dara tumi ittur porjonto ei paccho, je smriti dara ittur porjonto tumi ogrosor oi paccho, sile ho, somadhi ho, proggai ho, dane ho, somosto dik diye tumi ecche bortoman Jurosuri Bangladeshot, Jurosuri punyobhumi Sologhot, Sagabono Biharot tumi je ogrosor lab goccho, ecche toma sidu tumi sob nana jagattun ene Sologhot, hudu Sologhot, Sologhot ene Buddho murtibo sa etton, Buddho murtibore sroddha jana etton, Buddho murtibore dole dalai, hibhabe degi sele, hibhabe dorson golle, sil rokka guri pare, dano proti sroddha udoy oi, silor proti sroddha udoy oi. Ei jenotte helle punyo osrogon goron gottone dirgo hoidin, tumi ja ja iye goccho, hoidin goccho, 3 din. Ei 3 din porjonto manuj somogro Bangladesh-ottun ebak etton, bortoman porjonto etton. Aje sroddhaban dayok dayika, hudu etton, hudu etton, nirban jebatte etton. Hei obatte, Buddho ebong Bonobhante obatte etton. Buddho ole, Bonobhante ole je dugottun jonmo moron, jedi moron, je mane dhongso oi, ei dhongso obatte etton. Adu upasok upasika, ecchettun dhori iyot hi sil paleyo, iyot hi dan goccho, iyot hi bhabona goccho, aro tumi dole dala bhabona goccho, aro tumi sil paleba, aro dole dala tumi dan goccho. Jate dan sil bhabona dara tomar jonmo jonmantore somosto dugottun mukti one oi, somosto gyanor odhikar, Buddho gyanor odhikar, ba sroddheyo Srabok Buddho Bonobhante gyanor odhikar oleyo tumi bekkune guru guru nirban jei paro para, bekkunor sudok, bekkunor mongol ok, ei ashirbad gurinei mui songkipto guri sodhormo desonan iyot sej guri dilung. Jai hok, ei porjaye ama idu dhormiyo desona prodan guribo porom sroddheyo Srimad Bhrigu Mahasthobir Odhyokko Puromo Antarjatik Bono Bhabona Kendro, porom sroddheyo